Un tamm dale zo ganti. Homañ un tamm hiroc'h ouzhpenn. Homañ an istor n'am eus klevet gant ar paotr pad an c'hoari-bouloù, me 'blij din taol ar bouloù pe tamm, hein, ha biv on a-wechoù met gant an amzer bak an unan eo. Hep ar all, ar c'hoazh ar pennaouez. Amañ an istor-mañ zo un istor griz a-walc'h, met kontet eo bet din, setu rankan kontañ ivez memes An amañ zo gavet er bloavezhioù 60 e kostez Plabenneg hag e pase ur kleñvedoù fall. Ha Saïd 'noa un atant, un atant brav, un sakre tamm a saout, e red, Chann a veze sikour anezhañ, hag an traoù e oa a-raok atav o treiñ e oa an traoù en atant. Hag Saïd o lor anezhañ evel just, paset 30 dervezh àr, n'oa ket fall da boaset. Met en dervezh an taol pan eo da oro, eno marv ar c'holo. Ha, kas diaes-penn Saïd, petra zo c'hoari amañ. Daou c'hell daoudek elve bihan adarre. Marv. Ha galvet ar veterinaer ha deuet da stur. An nerioù oa yann. Bon, n'eus na vez anezhañ te. An nerioù a an anv zo sin vat. Me gav din eus ar c'hleñved ez eo ar bruselloz drouk. Hag ar saout golo leue hag ar laezh zo kollet ivez setu fall ar stad. Met gwelloc'h 'm eus 'ta gwelet kas da mammañ da gotehe da entiñ da c'houzout peseurt kleñved a c'hwezh da saout. Ha bruselloz. Terchenn Malte da c'hoût ivez 'm eus bet klevet avat. Me gav din ar c'hleñved-se e deue a-bile war an deñved muioc'h evit ar saout ha peseurt. Setu fall stal, lavaret eo ar paotr goude, evit lakaat tepe ho keloù gant ar prefed, bremañ e rank al lazh tout ar vandennad. Ah, fall stal, fall stal. Ha bemdez e klemm peogwir da c'houde kollet tout e zaou. Ha Charles deuet da inouiñ. Kemm en inouet en dervez dezhañ, mar 'meus ur garhaz, ez inouet am eus. Ha petra 'm eus da ober a c'houlenn Saig. Hag en dervez an taol, i anezo goude e oa fall da stal bet evel anezhañ d'ar mintin. Den ebet en ti. Da goude eo klevet trouz an hangar. Dre betek an hangar, piv 'neus gwelet beg ar skeul. Saig, stagañ er gordenn an dreuz. Ha ma ket mat an traoù. Roit aon dezhe. Me zo en em grougañ un dra da hedal ken war ar bed. N'on ket mat, n'on ket mat a-benn. Te er c'hristen, sur da vont d'an ivern. Ha eno he rostet gant an diaoul. Gant e vor. Ya, me alato, met petra 'm eus da hedal, n'eo ket aes din chom war an douar. Ha e diskenn Peus ket bet sellet ar mevier? Pet pajenn da dioriñ, n'eus ket bet traoù brav. Anv da laboused, n'eus ket deomp da labourat, ar re zo plu warno, ha boued ar rebi, forzh pegement. An te hi ket d'ober. Nann, benn ar fin, stad, selloù e gamarad, hag diskenn skeul. Aet da brenañ an Aviel. An Aviel-se n'oa ket skrivet e brezhoneg, e galleg oa. Hag eñ tieriñ er barjed. Hag an titl oa Repentoir. E stad oa aet er gêr. Eizh devezh da c'houde, soñjal atav ouzh benn mat, met stad en doa un taol. Pase emañ on aet da biv, en-dro on hag aet tien a vezo galv da e gamarad 'nije ket welet ar pezh a deu da c'houlenn. 'Pije ket ar gordenn da brestañ din da vare gant an mezo galv. O deo oamp saout, honneri, forzh pegement a gerdin zo. Unan roin-me ma kerz da dal. Dezhi grougañ, ma paper echu diganin dro din.